Chetong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an detlo lake. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asong si dopo neli ke. Oh. Bo komatne aphu pen dam rong abang do pu tangte neliphan thanlo BJP dunpo apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu abang. Lapen kanghon ason plengset ke kelak chini ne ahokpetlo. Kelak angden si chethek un-e. Lasi bang pulo, kacheto le jongsi do pulo tangte, ining isipet pulo tangte un pu angthek ke lahelo. Kelak si chinine, lapen kithi kereng kephere ahokpetlo. Lasi non sita nelitum vangbomlo, laso kachesong ke, nanglitum akengri an ke ni phokep ra nerkep lo, lapen West Karbi Anglong nelitum kapatang ke lake ni phokep ra isi pensi patanglo. Lapen, ahut pen mo da thanlo. Lapu damboi ahut ke chinine sita ajo mejang apor ahut ke kosonsi un-edetlo pu da matha. Lasi la ke-un-edet athe abang lalo, ahokpet abang ke kosonsi ke-un-edetlo pulo tangte la ahirjumelo. Jongsi dambom ahut, chesongbom ahut, tovar along jok ta lamthe isi ingki abang ta ave kosonte un-e ke. Tovar abang si sangkok pu lake. Lasi lahelo, anuttin anghu pen kebar ahirjume nangkipi, hala helo jakong lo. Ining kethe le dolo pulo tangte unlo pu la. Lasi dontum Angtong Ingti sir along ilitum chedon lonang, lapen chesong lonang pu dontum. Lasi neli sitame video banai lonang, nanglitum sitame un an share non de dontum, rat atum aphan pachiniji aphan. To lasi anuttin sitame ning isi do nang, lasi anuttin sitame do methak me.